Hola muchachos, bonjour les sportifs, bienvenue dans Deux Geeks Sportifs, une petite série de vidéos pour les débutants de sport. Nous allons commencer la séance du jour, c'est parti. On va partir pour la version normale de 38 minutes et on aura donc un étirement, un combo direct, un combo de crochet, un combo d'uppercut et un étirement encore. J'espère que vous êtes prêts pour 38 minutes de sport. N'oubliez pas de mettre de la musique, de prendre une boisson à portée de main et d'être dans une tenue confortable. Allez, échauffons-nous, mettez-vous dans un endroit où vous pouvez vous étendre tranquillement, sans toucher les meubles ou les personnes qui vous entourent. On va commencer par faire des cercles vers l'avant. On suit le coach, puis vers l'arrière. Vers l'avant, puis vers l'arrière. Super. On va mettre une main devant l'autre. Vous tendez et on va aller de droite à gauche assez lentement. En haut à droite, vous pouvez voir les zones qui se travaillent. Allez, on étire bien tout ça. On va inverser le sens des mains et on recommence. Il n'y a que le haut du corps qui bouge. Gardez bien les mains en haut. Les omoplates en arrière. Super. On va maintenant mettre les bras en arrière comme ça, puis devant. Mettre les bras en arrière, puis en avant. En arrière et en avant. Super. On va passer aux jambes maintenant. Pour étirer le mollet. Et on va changer de jambe. On met une jambe en équerre, l'autre avec le pied au sol. On s'appuie sur la jambe en équerre et puis la jambe qui est tendue, on bouge le talon. On le lève et on le laisse coucher. On secoue les bras et les jambes. Poignets et les chevilles. Et on a fini pour les étirements. Je sais, c'est le matin pour beaucoup, mais on essaie de se réveiller, de dynamiser son corps tranquillement. Vous pourrez me dire ce que vous en pensez dans les commentaires, si vous aimez ou pas. Si vous avez envie d'en voir plus. De toute façon, chaque jour, je vais poster une vidéo parce que pour moi, je trouve que c'est important de faire du sport. Et j'ai besoin de dynamiser mon corps à peu près tous les jours. Je trouve que c'est important. Donc mettez-vous en garde. Vous mettez les mains au niveau du menton. Vous mettez une jambe devant, une jambe derrière et vous basculez d'avant en arrière comme ça. Et on suit les coups qui arrivent à l'écran. Essayez de tendre le bras. Ah oui, je me suis planté de bras, c'est pas grave. C'est le début. On commence doucement.
ンチが流れないように。リズムワンツー、これを続けていきます。せーの、ジャブストレート、ジャブを戻しながらストレート。そう、一発二発、上半身だけで打たないように。はい、ワンツー、呼吸するのを忘れないように。今度はジャブ足します。せーの、ジャブストレート、ジャブ。Vous pouvez donner せーの、 des respirations quand vous donnez des coups. せーの、ワンツー、ジャブ。呼吸をしっかり。せーの、ナイスパンチ。はい、ジャブストレート、ジャブ。それです。せーの、一発二発三発、完璧。せーの、123、拳が下に行かないように。ストレート出します。せーの、ワンツー、ジャブストレート、ナイスパンチ。一回リズム取りますよ。 On garde le rythme sur ses jambes. 12345、このタイミングリズムよく。あと8回いきます。せーの、ワンツー、ジャブストレート、トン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 。せーの、ジャブストレート、ジャブストレート。はい、二の腕を意識して。リズムあと4回。ワンツー、ジャブストレート。せーの、1発2発3発4発。せーの、ジャブストレート、ジャブストレート。ラスト、最後のパンチは力強く。はい、OK です。それでは一度呼吸を整えましょう。いいですね。この調子でいきましょう。Respirer. 今のペースをキープしていきましょう。 Et on va inverser de sens. Ce qui est bien, c'est que vous pouvez suivre vraiment les enchaînements avec aucun matériel. Allez, on se met en garde. それではストレートいきます。せーの、ストレート、ナイスパンチ。せーの、ストレート、それです。左の拳まっすぐ。ストレート、テンション上げましょう。ストレート、最後に肩を入れますよ。せーの、 Avancez les épaules, vous faites des coups. せー Hop. の、ストレート。そう、左足で床を蹴ります。ストレート、しっかり腰を入れて。せーの、 Tournez les hanches. 今度はジャブいきます。せーの、ジャブ、完璧。せーの、ジャブ、お腹をへこませ腹筋を意識します。ジャブ、まっすぐ伸ばして戻します。 3 devant. せーの、今度はストレート出し Maintenant, ます。 ajoutons des crosses. せーの、 Hop, ジャブ hop. ストレート。 Cross せ jab. ーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、パンチが流れないように。リズムワンツー、 Jab これを cross 続けてい surtout, き je ます。 pense. せー Jab の、 cross. ジャブストレート、ジャブを戻しながらストレート。 Jab そう、 cross. 2発、上半身だけで打たないように。 Jab はい、 cross. ワンツー、呼吸するのを忘れないように。 Respirez bien. 今度はジャブ足します。せー Jab の、 cross ジャ jab. ブストレート、ジャブ。せー Jab の、 cross 打って jab. 必ず基本の姿勢。せーの、ワンツー、ジャブ。呼吸をしっかり。せーの、 Respirez calmement pour l'instant. 落ち着いて。 On est encore dans un rythme tranquille. それです。せーの、一発二発三発、完璧。せーの、123、拳が下に行かないように。 Baissez pas les poings. せー D'accord. の、ワンツー、ジャブストレ On ート。 les laisse bien au niveau du menton, les poings. 一回リズム取りますよ。トントントン。はい、12345、このタイミング。 On garde le dos droit. Le rythme, on le perd pas. せーの、ワンツー、ジャブストレート。トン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 。せーの、ジャブストレート、ジャブストレート。はい、二の腕を意識して。リズムあと4回。ワンツー、ジャブストレート。せーの、一発二発三発4発。せーの、ジャブストレート、ジャブストレート。ラスト、最後のパンチは力強く。はい、OK です。リズムに乗ってきました。 Ouf. 残りあ Allez. と半分です。 On est à la moitié de ce combo d'exercices. 引き上げてタイミングよくパンチを打ちましょう。もう一度スイッチします。 On inverse le sens. 右足が後ろです。左手を前に On 持っ se ていき remet ま en す。 garde. リズムを作ります。 Et on reprend un 1、2、 rythme. 1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは、ジャブいきます。せーの、ジャブ。悪くないですよ。せーの、打って引いて。せーの、ジャブ。常に腹筋を意識しましょう。続けてストレート出します。せーの、ジャブ、ストレート。せーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、せーの、ワンツー、ジャブ、ワンツー足します。せーの、ワンツー、ジャブ、ワンツー。
しっかり決めていきます。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。一回リズム取りますよ。トントントン、はい、12345 6。リズムよく。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。せーの、トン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 。せーの、ジャブストレートジャブ、ワンツー。せーの、二の腕を意識して。はい、ワンツージャブ、ワンツー。はい、左右左左右。せーの、ジャブストレートジャブ、ワンツー。はい、ワンツージャブ足します。はい、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブ。せーの、123456788。左右左。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブ。せーの、動きが小さくならないように。最後ストレート足します。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブストレート。これで完成です。頭の中でパンチを整理しましょう。Avec les mains au niveau du menton. せーの、ジャブストレートジャブ、ワンツー。 On les laisse pas tomber. ジャブストレート。あと4回いき On ます。 garde le rythme avec les jambes d'avant en arrière. あなたなら余裕です。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブストレート。せーの、二の腕腹筋、脂肪を燃やして。1発2発3発4発。あと2回、ジャブストレートジャブ、ワンツー。ワンツージャブストレート。もう1回しっかり決めていきます。はい、OK です。熱くなってきましたね。 Super. あと少 On し va で rechanger de sens. 複雑なコンビネーションでも混乱し On な se いで。 déconcentre pas. On essaye de bien faire les coups それでは un après l'autre. 右足が前、左足が後ろです。右手を前に持っていきます。 On se remet en garde. 1、2、1、2、 On lève les mains au niveau du menton. それでは On reprend le rythme. せーの、 Et c'est parti. 完璧。せーの、打って引いて。せーの、ジャブ。常に腹筋を意識しましょう。続けてストレート出します。せーの、ジャブストレート。せーの、パンチ打つとき息吐いて。せーの、シッシッ。せーの、ワンツージャブ、ワンツー足します。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。コンビネーションです。せーの、トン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 。しっかり決めていきます。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。一回リズム Allez, on garde le トン rythme. トントン。はい、12345 6。リズムよく。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。せーの、トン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 。せーの、ジャブストレートジャブ、ワンツー。せーの、二の腕を意識して。はい、ワンツージャブ、ワンツー。はい、右左右右左。せーの、ジャブストレートジャブ、ワンツー。はい、ワンツージャブ足します。はい、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブ。せーの、123456788。右左右。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブ。せーの、動きが小さくならないように。最後ストレート出します。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブストレート。これで完成です。頭の中でパンチを整理しましょう。いきます。 Visualiser l'action avant qu'elle n'arrive pour avoir un coup d'avance, ワンツージャブ。 savoir quel coup faire avant あと4回いきます。 que vous le fassiez. 構えてテンション上げましょう。せーの、ワンツージャブ、ワンツー。ワンツージャブストレート。せーの、二の腕腹筋、脂肪を燃やして。1発2発3発4発。あと2回、ジャブストレートジャブ、ワンツー。ワンツージャブストレート。
しっかり決めていきます。はい、OK です。 Super. Pouvez vous remettre sur vos jambes. Respirer un お疲れ peu. 様でした。このアクションが良かったですよ。 Faire des cercles avec les この調子 épaules. ならまだまだ上達しますね。それでは結果の発 Tourner un 表で petit す。 peu le buste. まだまだいけま Prendre す des よ。 bonnes inspirations. では次のエクササイズです。その前に一度水分補給をしましょう。フックコンビ1はワンツーと右フックのコンビネーションがメインのジャブ、ストレート。 On va passer au combo de crochets. Donc les crochets, c'est taper sur le côté. Si jamais vous n'avez pas suivi les autres vidéos et que vous tombez sur celle-ci, je vous dis, les crochets, ça sera des petits logos sur fond orange avec des points comme ça. Et vraiment, ça va être des coups comme ça. Enfin, vous allez voir. On se remet en garde, on met les mains au niveau du menton et on reprend le rythme. C'est parti. それでは右フックいきます。せーの、フック、ナイスパンチ。せーの、拳を肩の高さまで上げて。せーの、フック、拳の外側から大きく振っていきます。フック、今度はジャブいきます。せーの、ジャブ、かっこいいです。せーの、ジャブ、打って引いて。せーの、ジャブ、それです。まっすぐ伸ばして戻します。ジャブ、ワンツーいきます。せーの、ワンツー、完璧。せーの、1、2、パンチが流れないように。せーの、ワンツー、ジャブを戻しながらストレート。はい、ワンツー、ジャブ、フック足します。せーの、ワンツー、ジャブ、フック、コンビネーションです。しっかり決めていきます。ワンツー、ジャブ、 Ah, フッ je ク、 suis planté, c'est pas grave. 一回リズム取りますよ。 Continue. トントントン、はい、ワンツー、構えて。ジャブ、フック、せーの、1発、2発、3発、4発、左からワンツー、呼吸するのを忘れないように。せーの、ワンツー、リズム、ジャブ、フック、せーの、ワンツー、最後のパンチは力強く。それ、二の腕を意識して。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、スイッチ。自分のペースで頑張って。 On change de sens. La jambe qui était devant passe derrière et la jambe derrière passe devant. On remet les mains au niveau du menton. C'est moins naturel de ce côté-là, on dirait. 今度はジャブいきます。せーの、ジャブ、かっこいいです。せーの、ジャブ、打って引いて。せーの、ジャブ、それです。まっすぐ伸ばして戻します。ジャブ、ワンツーいきます。せーの、ワンツー、完璧。せーの、1、2、パンチが流れないように。せーの、ワンツー、ジャブを戻しながらストレート。はい、ワンツー、ジャブ、フック足します。せーの、ワンツー、ジャブ、フック、コンビネーションです。しっかり決めていきます。ワンツー、ジャブ、フック、それです。一回リズム取りますよ。トントントン、はい、ワンツー、構えて。ジャブ、フック、せーの、1発、2発、3発、4発、右からワンツー、呼吸するのを忘れないように。せーの、ワンツー、リズム、ジャブ、フック、せーの、ワンツー、最後のパンチは力強く狙って。二の腕を意識して。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、はい、OK です。リズムに乗ってきました。 Ah, c'était chaud parce que je suis pas sur mon côté en fait. De l'autre côté, j'y arrive plus, celui-là moins. Je sais pas de votre côté comment ça se passe, mais c'est un petit peu plus difficile de faire des crochets du gauche que du droit. Après, peut-être que pour des gauchers, c'est l'inverse, j'imagine. Allez, on se remet en garde et on suit les mouvements. 上半身だけで打たないように。せーの、続けてジャブ、フック足します。せーの、ワンツー、
ジャブフックせーのパンチ打つとき息吐いてせーのそうワンツーリズムジャブフックせーのワンツージャブフックせーの常に腹筋を意識しましょうせーの123456788ワンツージャブフックせーのワンツージャブフックワンツー2回ワンツーワンツーもう一度せーのワンツージャブフックワンツーワンツー最後フックに変えますよワンツージャブフックワンツージャブフックそうこれで完成です頭の中でパンチを整理しましょう Visualiser l'action avant de l'exécuter. せ Ah, ー on の essaye, ワ on ンツー essaye. On essaye. ワンツージャブフック落ち着いてあと8回いきます構えてあなたなら余裕です Allez, on peut y arriver. せーの Si le coach nous le dit, ジャ c'est ブ qu'on フ peut ッ y ク arriver. さあ狙ってワンツージャブフックそうせーのワンツージャブフック1234せーのワンツージャブフックワンツージャブフックリズムせーの1発2発構えて3発4発呼吸をしっかりせーのワンツー動きは大きくジャ Ah, ブ je me フ suis ック planté リ de ズ coup. ム C'est pas grave, 右 on continue. 右ナイスパンチ On se laisse pas déstabiliser. 123456788最後のパンチは力強くせーのワンツージャブフックトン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 もう一回せーのワンツージャブフック集中ワンツージャブフックナイスパンチはいオッケーです Super. 熱くなってきましたねあと少しで Encore 終わ un りですよ petit effort pour ce combo d'exercice. On se déconcentre pas. 最後まで集中していきましょうそれでは On inverse le sens. 右足が前左足が後ろです Il reste 2 minutes 20 pour cet リ exercice. ズムを作り Allez, ます1、2、1、2前後ろ前後ろそれでは on se met en garde, les mains au niveau du せ menton, ーのワンツー le rythme au niveau des pieds, d'avant en arrière. 戻しながらストレートせーの上半身だけで打たない Et on essaie de suivre les coups en étant le plus précis possible. ジャブフック足します Allez. せーのワンツージャブフックせーのパンチ打つとき息吐いてせーのそれワンツーリズムジャブフックせーのワンツージャブフックせーの常に腹筋を意識しましょうせーの123456788ワンツージャブフックせーのワンツージャブフックワンツー2回ワンツーワンツーもう一度せーのワンツージャブフックワンツーワンツー最後フックに変えますよワンツージャブフックワンツージャブフックそうこれで完成です頭の中でパンチを整理しましょう Allez, d'avant en arrière, on garde le rythme. せーのワンツージャブフックワンツージャブフック完璧あと8回いきます構えて Allez, encore une petite minute. テン C'est ション上げまし parti. ょうせーのワンツージャブフックさあ狙ってワンツージャブフック狙ってせーのワンツージャブフック1234せーのワンツージャブフックワンツージャブフックリズムせーの1発2発構えて3発4発呼吸をしっかりせーのワンツー動きは大きくジャブフックリズム右左右左落ち着いて123456788最後のパンチは力強くせーのワンツージャブフックトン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 もう一回せーのワンツージャブフック集中ワンツージャブフック落ち着いてはい Super. Pour ce combo, il est fait. Vous pouvez respirer, お疲れ様でした même prendre une petite lampée de votre boisson. 苦手なアクションはレクチャーで練 Moi, 習 je vais le しましょう faire. それでは結果の発表です
次は期待していますね。Et on peut se remettre à l'exercice. Allez, 次がラストです。 courage. 気合い Combo du percute 2. 右はワンツーと左 Donc ça va surtout être des jabs et des crosses. ジャブストレート Puis bah des uppercuts, donc 混乱しないようにしっかり vous allez voir, mais il suffit juste de それでは始めましょ lever un petit peu le bras au niveau d'un menton imaginaire devant vous. Comme pour les coups d'ailleurs, c'est au niveau d'un menton. Pour essayer d'être le plus droit possible. Et uppercut, ça serait vraiment... Enfin, on va voir ça. Pendant l'exercice, faites comme vous le sentez. On se remet en garde. On refait la bascule d'avant en arrière sur les jambes. Et on met les mains au niveau du menton. Allez. On suit les coups. ひねってアッパー最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの、脇を締めて打っていきます。 Ah, ça rate, c'est pas grave. L'important c'est de faire les coups derrière l'écran. J'imagine que je vais piger le truc. ストレート出します。せーの、ひねってアッパーストレート。せーの、最後に肩を入れますよ。ひねってアッパーストレート。 Je vais trouver le bon équilibre. Vous en faites pas. せーの、ひねってアッパーストレート。せーの、ひねってアッパーストレート。拳が下に行かないように。1、2、3。腹筋を意識して。今度はワンツーいきます。せーの、ワンツー構えて。ワンツーせーの。1、2、3、4、5、6、7、8。ワンツー打って引いて。ワンツーせーの。ジャブを戻しながらストレート。続けてアッパー足します。ワンツーアッパー。集中。 On fait l'action, mais il y a quelque chose qui veut pas. せーの、パンチが流れないように。 Allez, peut-être que せーの、一発、二発、三 ça 発。 va être bon. 左からワンツーアッパー。せーの、左右左。動きは大きく。せーの、ワンツーアッパー。呼吸をしっかり。せーの、そう。せーの、ワンツーアッパー。せーの、一発二発。脇を締めて打っていきます。せーの、ワンツーアッパー。せーの、ワンツーアッパー。 Ouais, c'est bon, j'ai trouvé le truc. せーの、ワンツーアッパーストレート。それです。コンビネーションです。リズムよく。せーの、ワンツーアッパーストレート。一回リズム取りますよ。トントントン。はい、テンション上がってきましたね。せーの、ワンツーアッパーストレート。せーの、足腰の回転を意識します。せーの、最後のパンチは力強く。せーの、ワンツーアッパーストレート。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8。ワンツーアッパーストレート。せーの、上半身だけで打たないように。ナイスパンチ。はい、OK です。それでは一度呼吸を。 J'espère que vous vous en sortez de l'autre côté de l'écran. この調子でいきましょう。リズムを大切にしながら。 Soufflez bien. 今のペースをキープしていきましょう。 On va continuer en inversant 右 le 足が sens. 前、左足が後ろです。右手を前に持っていきます。リズムを作ります。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右アッパーいきます。せーの、ひねってアッパー。落ち着いて。ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの、脇を締めて打っていきます。せーの、ひねってアッパー。内側からしっかり打ちましょう。下からアッパー突き上げます。せーの、相手の顎を狙いますよ。 Essayez de partir un peu comme elle en même temps. ストレート出します。せーの、ひねってアッパーストレ Et ート。 ça devrait le faire. せーの、最後に肩を入れますよ。ひねってアッパーストレート。足腰の回転を意識します。せーの、ひねってアッパーストレート。せーの、ひねってアッパーストレート。拳が下に行かないように。1、2、3。腹筋を意識して。今度はワンツーいきます。せーの、ワンツー構えて。ワンツーせーの。1、2、3、4、5、6、7、8。ワンツー打って引いて。ワンツーせーの。
戻しながらストレート。続けてアッパー足します。ワン、ツー、アッパー。それです。せーの。1、2、3、そう。せーの。パンチが流れないように。せーの。1発、2発、3発。右からワン、ツー、アッパー。せーの。右、左、右。動きは大きく。せーの。ワン、ツー、アッパー。呼吸をしっかり。せーの。Respirer calmement pour l'instant, ça va. Je trouve que c'est pas trop intense. せーの。一発、二発。脇を締めて打っていきます。せーの。ワン、ツー、アッパー。せーの。ワン、ツー、アッパー。 Tenter de coup, c'est pas grave. せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。それです。コンビネーションです。リズムよく。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。 Bizarre. 一回リズム取りますよ。トントントン。はい、テンション上がってきましたね。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。せーの。足腰の回転を意識します。せーの。最後のパンチは力強く。せーの。ワン、ツー、アッパー。ストレート。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8。ワン、ツー、アッパー。ストレート。せーの。上半身だけで打たないように。ナイスパンチ。はい、OK です。リズムに乗ってきました。 En fait, l'uppercut, il s'active pas toujours. 全身でリズ Il ム faut を en 取りなが plus ら que je tourne le タイミング poignet. よくパンチを打 Enfin, ち souvent, quand on donne un uppercut, もう一度 enfin, スイッチします。 pas un uppercut, mais un jab, on tape droit 後ろ devant. 後ろです。 Un 左手を uppercut, 前 il に faut 出します。 tourner le poignet リ pour ズムを taper. 作ります。 1、 Et 2、 je vois 1、 que 2、 ça marche mieux 前、 comme ça. 前、 Allez, 後ろ。それでは on s'y アッ remet. パーいきます。せーの。ひねってアッパー。完 Vous voyez, il 璧。 y a un petite rotation du 最 poignet 初 en の回 fait. 旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの。 C'est pour ça qu'il m'était raté au ワン début. ツーいきます。せーの。ワンツー。軸をしっかりとイメージします。ジャブを戻しながらストレート。せーの。パンチが流れないように。せーの。ワンツー。これを早くいきます。せーの。ワンツー、ワンツー。左から上半身だけで打たないように。 On garde bien le dos droit, on s'affale pas. せーの。1、2、3、4。せーの。ワンツー、ワンツー。せーの。左、右、左、右。せーの。呼吸するのを忘れないように。せーの。アッパー足します。せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。一回リズム取りますよ。 Allez, on garde le rythme. Bam, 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 boum. アッパー。リズムよく。ワンツー足します。せー Boum, の。 boum, ワン boum, ツー、 boum, ワン boum. ツー、アッパー。構えて。ワンツー、それです。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8。ワン On s'immerge comme si on était vraiment à la boxe. せーの。ワンツー、ワンツー、アッパー。 Après, vous pourrez vous défendre si quelqu'un vous agresse. そう Enfin, せーの。 c'est bizarrement dit comme ça, mais vous pourrez combattre. ストレート足します。せーの。 C'est important de savoir se défendre. ツー、アッパー。構えて。ワンツー、アッパー。ストレート。落ち着いて。 Pas taper pour rien, mais je veux dire, 頭の中でパンチを整 on 理し sait jamais. いきます。 Pour l'instant, on pense juste à se dépenser en termes d'énergie. ツー、アッパー。構えて。ワン、ツー、アッパー。ストレート。あと4回いきます。構えて。あなたなら余裕です。 Allez, せーの。ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。構えて。ワン、ツー、アッパー。ストレート。そう。せーの。1、2、3、4、5。息を吐きながら。せーの。左、右、左、右、左。続けていきます。1、2、3、4。せーの。ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。最後のパンチは力強く。はい、OK です。 super. J'espère que vous vous en sortez. あと少しで終わりですよ。複雑なコンビネーションでも混乱しないで。最後まで集中していきましょ Gardez う。 bien それではスイッチします。 une bonne respiration. 左足が後ろです。右手を Pas 前に tant de 出します。 difficultés que ça dans celui-ci pour la respiration, donc ça se passe plutôt bien. 1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右アッパーいきます。せーの。ひねってアッパー。完璧。ひねってアッパー。最初の回旋で腹筋使いますよ。回旋させてから戻していきます。せーの。脇を締めて打っていきます。ワンツーいきます。せーの。ワンツー。軸を Là, au niveau du menton, n'oubliez pas. ジャブを戻しながらストレート。せ
チが流れないように。せーの、ワン、ツー。これを早くいきます。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー。右から上半身だけで打たないように。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー。せーの、1、2、3、4。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー。せーの、右、左、右、左。せーの、呼吸するのを忘れないように。せーの、シッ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 。アッパー足します。せーの、ワン、ツー、ワン、ツー、アッパー。Ah, pourtant, 一回リズム取りますよ。トントントン、はい、ワンツーワンツー、アッパー。リズムよく。ワンツー足します。せーの、ワンツーワンツー、アッパー。構えて、ワンツー。 super. それで Allez, せーの、 on se concentre. 1、2、3、4、5、6、7、8。ワンツー、アッパー足します。せーの、ワンツーワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、右アッパー。 Incroyable や ça. って。せーの、上半身だけで打たないように。リズム、1、2、3。ストレート足します。せーの、ワンツーワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、アッパー。ストレート。落ち着いて。これで完成です。頭の中でパンチを整理しましょう。いきます。せーの、ワンツーワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、アッパー。ストレート。あと4回いきます。 Encore 4, allez. 構えて。 Je sais pas ce que ça veut dire, mais encore 4, allez. せーの、ワンツーワンツー、アッパー。構えて、ワンツー、アッパー。ストレート。そう。 Quoi? せーの、1、2、3、4、5。息を吐きながら。シッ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 。せーの、右、左、右、左、右。続けていきます。1、2、3、4。せーの、ワンツーワンツー、アッパー。最後のパンチは力強く。 Allez. はい、OK です。 Super. On a réussi le deuxième お疲れ様 combo. でした。このアクション苦手ですか？ Magnifique. 苦手なアクションはしましょう。 Je vais reprendre それでは une 結果 petite gorgée. 気にしなくていいですよ。 Et on va continuer avec le troisième combo du coup. Non? Non, on a fini 3? お疲れ様でした。では Je ne me souviens plus, on a fait 2 ou 3 combos là. 最後はクールダ On ウン a で fait les 呼 3? 吸を整えて疲労を残さない。 On va faire un étirement. 代わりにストレッチしていきましょう。 J'en ai peut-être zappé un. On va faire un étirement. C'est qu'on a fait les 3 combos. On va faire le même étirement qu'au tout début. Commencer par faire des cercles vers 腕を l'avant, 大きく回しますね。前回し。背中、肩甲骨を動かしていきましょう。 puis vers l'arrière. 後ろ回し。繰り返しますね。 Encore une fois, 前回し、 vers l'avant, puis vers l'arrière. 後ろ回し。はい、OK で Super. す。右手を前にして腕 On を上 met げます。 un bras devant l'autre et on lève そのままゆっくり左 et 右 on に fait des légers mouvements de droite à gauche en gardant les mains bien en haut 動かしな et が vous ら mettez les omoplates en arrière. はい、 Allez, on inverse le sens des mains 前にして腕を上げます。 et on recommence. 全身を大きく伸ばします。そのままゆっくり左右に動かしましょう。動かしながら肩甲骨を上に引き上げていきますよ。 Vous respirez bien pendant que vous faites ces étirements. Pas trop はい、 rapides. OK です。 Et voilà. 腕を肩の高さまで上げます。 On met les bras derrière, 背中を丸めて en avant en courbant le dos, en arrière en bombant le torse. 腕を引きながら胸を大きく広げますよ。後ろへ、前へ。繰り返しますね。 Super. はい、OK です。 Maintenant, on va s'occuper des jambes. 左足を一
On va mettre une en équerre, on va s'appuyer dessus, et la jambe qui est tendue, qui a le pied au sol, on va lever le talon pour étendre le mollet en fait. On change de jambe. On recommence. Gardez bien le dos droit. On va gigoter les jambes et les bras, surtout les poignets et les chevilles. Et on a terminé pour l'étirement final. Et je croyais qu'il y avait un troisième, comme si on n'avait pas fait les 3 combos en fait, comme si on en avait fait que 2. Je pense que c'est le fait de faire des exercices genre 30 minutes par jour et de pas en faire plus. Donc aujourd'hui, on a 29 ans en Age Fitness. Je reviens sur ce que je dis. En fait, en faisant 30 minutes de sport par jour, via les séances qui vont venir, eh ben on va progresser progressivement. Ce qui veut dire que plus on va en faire, moins on va être fatigué, moins on va ressentir de trucs. On va être en mode, je pourrais en faire plus en fait. Je sais pas si vous voyez ce que je veux dire. En tout cas, j'espère que cette séance vous aura plu. Je vais vous inviter à tamponner la journée pour dire tiens, celle-là, on l'a fait. Donner un coup pour appliquer le tampon du jour. Allez, bim, magnifique. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. On se revoit à très bientôt dans une autre séance et je vous incite à partager ça autour de vous si jamais il y aurait des gens dans votre entourage qui ont envie de démarrer le sport à un niveau débutant et qu'on fasse du sport ensemble 30 minutes par jour histoire de mettre en forme son corps. Je vous dis ciao, à plus. Tu la connais la fin, j'aime pas spoiler, mais tu peux être sûr que les gentils vont gagner. Le mal n'a pas sa place dans notre réalité, et si tu as aimé, n'hésite pas à liker. Tu la connais la fin, j'aime pas spoiler, mais tu peux être sûr que les gentils vont gagner. Le mal n'a pas sa place dans notre réalité, et si tu as aimé, n'hésite pas à t'abonner.